President William Ruto nĩwaweta kana ndesa kũeka kũnengana ilovia makanisanĩ, o na ĩtina wa monyungunyĩsyo na ndeto kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe iyuma kwĩ ene nthĩ na atongoi ma kanisa. Aineenea ũthaithinĩ kauntinĩ ya Kericho ũmũnthĩ, Ruto nĩwaasya kana ethĩĩtwe eyumĩtye kũtetheesya makanisa na kũtwaĩĩsya ũvoo na mbee kwa kũnengane ilovia. O kavindanĩ kau, Ruto nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ meyandĩkĩthye ungu wa SHA matekumany'a ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya ũiiti. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. President William Ruto aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Kericho, athana kana ndaendeea na kũũngamya kana ndesa ũngamya ĩtambya yake ya kũnengane ilovia makanisanĩ. Ĩweta kana ũũ nĩ mũvothi wĩyumĩtye kũnenge makanisa na kũmatetheesya kwĩana. Ruto vaa aiweta kana nĩwakĩte makanisa mbee wa 30 na nũkwatĩte ũathimo na ndaesa ũthelelwa. Nũkũendeea na ĩtambya yĩĩ o na kwĩthwa aendee na ũsukumwa kana kũvatwa na ĩtambya yĩĩ nĩ nthũ syake sya kĩũteti. We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So, msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30, and I have never lacked, because I know the secret of giving, and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving, and therefore I know what I should do. Ũneeni wa President William Ruto wĩũka o matukũ mavũthũ ĩtina wa ilovi ila ũnanenganĩte kũya Archdiocese ya Ilovi silingi milioni 2.8 kũtũngwa nĩ kanisa ũmwe wa Katoleki. Ilovi ila ũnanenganĩte mwamba na ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja. Ni aibu, rais wetu, ya kuwa wakubwa wangu mabishops walikaa na wakafanya kile kitendo walifanya. Tumeaibika, na ningependa kuwasihi mabishops wangu, hiyo haikuwa heshima. Rais hawezi tendwa hivyo, na Mungu awasamehe. God gave his only begotten Son so that today we can equally be saved. And because God gave as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first. Ruto nĩwendaa atongoi ma kĩũteti na ala ma kanisa kũendeea na kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo ya vata na kwĩvathana na mĩsukumano, aiweta ta ũteti wa 2027 kana ũteti wa tene ũla ũendee na kwambĩĩw'a. Aiweta kana ndwĩ na ũtethyo o na ũmwe na nĩwakũete kĩmena na mwanĩko katĩ wa ene nthĩ na atongoi va Kenya. Nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi, tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote, we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya, to serve. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ ma Kenya kũendeea na yĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa ũiiti kana SHA, mbee wa kũendeea na kũũkosoa matesĩte kwĩyĩandĩkĩthya. Aiweta kana nthĩnĩ wa ĩlungu ĩkuvĩ, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa monyungunyĩsyo ala manaĩ vo na manonokilw'e nĩ Akenya ĩũlũ wa mũvango ũyũ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩwethĩwa wĩ wa ũthũkũmi mwaĩlu. Ile gharama yote ya Taifa Care ya the last one month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia Wakenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. Kila Mkenya awe na kazi, asiwe na kazi, awe na uwezo, asiwe na uwezo, kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.